Ayo naik pesawat serangga. Iya dong, namanya juga Hawaii. Tapi bukan cuma pemandangan ini yang mau aku kasih lihat. Peace. Loh, yang tadi itu. Aku diajak naik pesawat pribadi oleh teman papaku yang seorang pilot di sana. Kalian tahu nggak, dari atas sana pemandangannya benar-benar indah. Enaknya. Terus teman papaku bilang kalau aku boleh naik pesawatnya kapan saja. Mungkin suatu saat nanti aku diantar ke sekolah naik pesawat. Wah, Suneo, kalau nanti kamu diantar naik pesawat pribadi, ajak aku ya. Boleh, boleh. Aku juga boleh ya. Tentu saja boleh. Maaf ya, Nobita. Kamu sudah tahu jawabanku, kan? Iya, aku tahu. Naik pesawat pribadi. Aku kan juga mau naik. Kalau pesawat pribadi sih aku tidak punya. Tapi bagaimana kalau kamu coba yang ini? Tuas pengendali serangga. Serangga? Iya, kalau kita pasangkan ini di kepala serangga, kita bisa naik dan mengendalikan serangga itu dengan bebas. Tapi serangga apa yang sebesar ini? Sepertinya ini tempat yang bagus. Terowongan pengecil. Ayo, kita masuk lewat sini dulu. Lapangan jadi serasa seperti hutan Amazon begini. Ayo, Nobita, kita cari serangganya dulu. Ayo. Ayo. Capungnya jadi besar dan terbangnya cepat begitu. Bagaimana kita bisa menangkapnya? Gampang kok. Pertama kamu arahkan dulu tuas kendalinya seperti ini ke arah serangganya. Kemudian tinggal tekan tombol di tengah ini. Gampang sekali kan? Tinggal arahkan dan tekan tombolnya. Baiklah, aku juga coba. Tidak bisa, capung itu gerakannya terlalu cepat. Kalau begitu kamu tunggu capung itu berhenti dan bidik dari jauh. Iya juga. Ya, baiklah, jangan bergerak ya. Berhasil. Untuk menerbangkan, tarik tuasnya ke belakang. Baiklah, ayo terbang. Loh, kok tidak mau terbang sih? Gawat Doraemon, rupanya capung ini terluka. Terluka? Wah, benar. Jangan-jangan habis berkelahi dengan capung lain. Kasian, bagaimana nih? Oke. Tas kedokteran. Tenang saja ya, setelah ini kamu pasti bisa terbang lagi. Selesai. Berdua saja rasanya kurang seru ya. Iya benar. Ayo kita ajak Shizuka untuk naik sama-sama. Iya, ayo. Shizuka. Hah? Nobita? Kamu di mana? Di sini, di atas daun. Hah? Hah? Nobita? Indahnya. Bagaimana, seru kan? Iya, seperti dalam cerita dongeng saja. Ayo kita terbang lebih tinggi lagi. Tunggu aku. Hah? Itu Giant dan Suneo. Baiklah.
pesawat pribadi itu memang asik sih. Hah? Sepertinya ada suara Nobita. Tidak ada kok. Asik. Nobita mengendarai capung. Apa? Wah, lagi-lagi pakai alat Doraemon ya. Ajak kami dong. Betul, ajak kami dong. Tidak usah ya. Kalian saja kalau ada hal yang menarik tidak pernah mengajak aku. Apa? Awas ya, aku tangkap kamu. Suneo. Oke. Seru. Nobita, awas kamu ya. Percuma saja deh. Capung ini lebih cepat daripada kalian. Kenapa nih? Tidak bisa digerakkan. Cepat kamu. Itu memang kelemahannya capung. Hai Nobita, aku tanya sekali lagi, aku boleh naik apa enggak? Iya deh, boleh. Doraemon! Seru banget ya. Tapi ingat, jangan terlalu memaksakan capungnya. Iya, aku tahu. Suneo, lihat warnanya. Capung Doraemon kita sebut capung besi. Benar juga ya. Kalian jangan seenaknya saja dong. Aku si capung jerami. Doraemon adalah capung garam laut. Kalau si Suka kupu-kupu ekor layang-layang. Kalau capung kalian harusnya disebut Onianma dan Kinyanma. Nah, untuk apa kita dengarkan kata-kata Nobita? Kalau berani ayo balapan. Nobita pasti ketinggalan. Wah, Ayo kita mulai. Jangan terlalu cepat, bahaya. si Suka, ayo kita cepat juga. Iya. Seperti video game saja ya. Hah? Apa itu ya? Suneo, ayo terbang lebih cepat lagi. Yahoo! Bagaimana? Lebih seru kan? Giant dan Suneo terbangnya ke arah mana ya? Tolong aku. Siapa saja tolong aku. Itu suara Suneo kan? Itu di sana. Gawat! Nobita, ini. Iya, baiklah. Pergi sana, pergi. Ayo sana pergi. Doraemon. Sana, pergi. Untung tepat waktu. Aku pikir aku akan dimakannya. Giant mana? Dia sudah duluan entah kemana. Berbahaya kalau sendirian. Iya benar, di bukit belakang sekolah ini pasti banyak sarang laba-labanya. Ayo kita cari. Iya, Ya, aku finish urutan pertama. Suneo di mana ya? Aduh, tadi aku dari arah mana ya? Wah, bagaimana ini? itu suara Giant kan? Ayo cepat. Iya. Giant! Giant, kamu ada di mana? Giant! Doraemon! Wah, Giant. Hah? Capungnya Giant pasti diserang oleh lebah penyengat. Hah? Lebah penyengat? Kamu yakin itu bukan lebah biasa, Doraemon? Aku yakin. Hah?
Hanya lebah penyengat yang berani menyerang serangga yang lebih besar dari tubuhnya. Kalau begitu gawat, kita harus cepat temukan Giant. Iya, tapi menurutku lebah penyengat itu kan lebih kuat daripada serangga lainnya. Jadi kalau dengan capung lagi pasti kita akan kalah. Tapi kita bisa pakai alatnya Doraemon kan? Tapi tubuh kita mengecil. Sekarang alat-alatku juga jadi kecil. Kekuatannya juga. Kalau begitu kita kembali ke lapangan. Kita kembali ke wujud semula untuk menolong Giant. Jangan, malah buang-buang waktu. Tapi kalau begini, bagaimana mencarinya? Oh, televisi waktu. Di sana. Ayo. Wah, capungnya pergi sendiri. Nanti saja kita cari lagi. Sekarang lebih cepat kalau kita bergerak sendiri. Bang, lihat ada belalang. Lebih dari 1 ekor. Kita pakai ini saja. Dengan ini kita bisa lebih cepat. Loh, Nobita mana? Hah? Nobita? Soalnya tidak ada pilihan lain lagi sih. Ayo cepat. Semuanya ayo terbang. Jatuh lagi. Ada apa lagi sih Doraemon? Kita harus cepat bergerak. Soalnya aku seperti melihat sesuatu yang tidak bagus. Apa sih? Aku bisa lihat. Bagaimana ini Doraemon? Semua cepat turun. Semuanya tunggu. Ada sungai. Bukan, ini genangan. Terus gimana cara kita menyeberanginya? Kalau ada genangan biasanya suka ada capung. Ayo kita cari capung. Di mana ya? Benar. Semuanya, ayo ikuti aku. Ini bukan waktunya untuk main air Doraemon. Kalau kita tidak cepat, nanti Giant keburu dimakan lembong. Sudah, ayo ikuti. Apa-apaan sih ini? Udahlah, nanti juga kamu tahu sendiri. Wah, serangga air. Keren, seperti sedang naik kapal jet boot di tengah laut ya. Serangga itu paling suka kalau ada gerakan di air. Makanya kita mudah mengundang mereka datang. Tapi kenapa hanya dengan gerakan air begitu mereka bisa datang? Karena kakinya biasa menyentuh air, mereka sensitif dengan semua gerakan di air. Mereka pikir ada serangga yang bisa dimangsa. Oh, hah? Kalau begitu, tadi kita dikira makanan dong. Jangan-jangan sekarang mereka masih mau memakan kita. Doraemon! Wow, kita akan menabrak. Semuanya, ayo kita terbang. Ayo. Ini bohong kan? Gawat. Itu dia. Lubang itu mengejarnya. Lubang itu, aku harus ke sana. Giant, jangan masuk ke lubang itu.
aman kalau masuk ke lubang itu. Tapi kalau tidak salah itu adalah lubang buatan lebah. Jadi kalau begitu, Lebah itu bisa masuk ke dalam lubangnya. Ayo, kalau bisa kejar aku sampai ke sini. Payah. Nggak bisa kan? Ayo gigit-gigit seperti itu juga nggak bakalan bisa. Pulang saja daripada capek-capek. Kita harus cepat menolongnya. Itu. Apaan ini? Perasaanku gak enak. Aku permisi, Pak. Doraemon. Sekarang kita harus bagaimana? Aku juga tidak tahu harus bagaimana. sekarang apa lagi ini Doraemon? Hah? Apa ini kuburan? Gawat. Doraemon. Semuanya tidak apa-apa kok. Ini serangga apa? Ini Okera. Oh iya, mungkin dengan ini kita bisa selamatkan Giant. Ayo, semuanya naik. Giant! Wah! Doraemon, kalian juga. Ayo cepat naik. Oh ya. Ayo kita berangkat. Kita selamat.
Kebetulan lebah penyengat itu sudah pergi. Nobita! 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 Nobita. Terima kasih ya, Capung. Petualangan yang menyenangkan ya. Serangga kecil itu menakutkan juga ya.こっち行って赤字で